Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ibá aijja uggwá hóbor loi házir ói giyé, onora yíantu tin sair din, fañs din lóti hóbor giya no goijjé zorolla buli. Te ibá aijja onora hóbor zibá mui hoiyum, ibá mazé UN ot mazé, zibá France ottú dar Saudi Arab ottú daháiyore uggwá zibá UN ot mazé meeting óiye, Gazar babute hána golaibolla ar alok alok decór alok alok ki tará Folostinor babute ki hoó, ki buzó, hon dece hondilla support gorí yián saibolla buliyore goijjé. Te ibá hás gorí Folostinor maincólla buli ekkán, ar Folostinolla buli kúci óilde Malta ar endilla France, UK. Tará tiní dece hoiyé de September or mazé, September zibá mac aiyér muntún ibár mazé añára Israelor hélaf zaiyóre, mane Israelor opposite zaiyóre añára Folostinor dec maniyum en hoiyóre UN or mazé hoiyé bái. Tará tiní dece hoiyé de. Tará, mesal UK, France, tará ek time or mazé Israelore aijjó foijjonto bidecor torfóttu hátiyar de dilla dóri block gorá, kintu to UN or mazé bái tará endilla officially nizor gale elan gorór mani ar karon Israelore support no goré de yián dahá zar, Folostinore support goré de yián dahá zar, kintu bái Gazar halot beci hótora, Israele honikkar hotá no maner, kintu fottí dece hátiyar Israelore der, to honikkar hotá no maner. Ze dece hátiyar ókkol der, dece mesal France, British, endilla aró bout Europe dece hátiyar ókkol der, kintu hátiyar ókkol lo, kintu tará ze dec asé, ítara hoó de hondilla hána golto de, en hoilé Israele kintu hána en golto no der. Endilla tará hotá no maner. Endilla gorí tará guccá gorí ore, hás gorí Folostinor support or mazé tará tinnán dece hoó, tará September or mazé Folostinore ki goijjum? Dec mani loiyum, en gorí hoiyé bái. Kintu etodin foijjonto Folostinore ítara dec no mane. To bái Folostinore dec mani loile mottor fuan bisar. Tará decor mukabelar mazé fuan bisar gorá foribó. Fuan bisar óile hondilla Israelor zendilla dec, Israelor zendilla duniyar mazé basibálla buliyore endilla insáf miler, endilla support goré, endilla Folostinore ítara dec inottú support gorá foribó. Mani dec boni giyé mani duni decor mazé duni mikkáttú ki gorá foribó? Support gorá foribó, duni mikkáttú cúndor gorí táa foribó, duni decor ek dhoilla modot, duni decor ek dhoilla nozore saibó dec ine, zine dec mani lor Folostinor in. Te bái hás gorí ei UN or mazé special fúañti fúañti ore endilla gizin ki asé, Hamas asé, tarare hátiyar félai dibolla buli hoiyé de endilla dec ókkol asé, er bútore bái Europe Union, Europe dec ókkol bekkúne hoiyé, hás gorí Arab League hoiyé. Endilla Arab League hoilé Arab dec zedún asé, íne hoiyé Hamasore hátiyar félai dibolla, endilla Saudi Arab, Qatar, Egypt, Jordan, endilla Turki só, Arab League, Europe dec, endilla só hótoruán dece hoiyé de, ei UN or mazé kuare fúañti hoiyé de, Hamasottú hátiyar félai di féla foribó, mane hátiyar sára boni zaga foribó. Te dec Gazar ye hone solaibo en hoilé West Bank mazé zibá sorkar asé, Muhammad Abbas e solai de, Muhammad Abbas zibá Palestine Authority en hoó de bái. Te íbaye solaibo, PA hoiyóre nam íbar. Te íbar átor mazé gosái di féla Hamas hono ki gorá sorkar solai no faribó, Hamasor hátiyar félai di féla foribó en hoiyóre ei dec inor torfóttu yíano hoiyé UN or mazé fúañti. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, hás gorí Iranor ze honó thaimor mazé Iranor hámla óit fare bái, onora inor babute añí sobut só hoiyum, daháiyum keéngorí hámla ba toiyari gorédde inor babute daháiyum onora lastottu, kintu agottú onora Gazar inor hoi fare. Tobe Gazar mazé ehón officially report 60,000 lóti manúic mara giyé. 60,000or uore ehón manúic mara giyé goi. Tobe officially hoilé hondilla en hoilé, iín óilde dhaktor ókkole manúic ókkole lok faiyé de morar lac, iín goinné de bái. Zedún manúic Israel torfóttu kidnap gorí mari félai, azi giyé goi, endilla kuthá gór ókkol zin báñgi inor tole táiye goi manúic inore gontir mazé no lo bái. Endilla hodún manúic Israel torfóttu kidnap gorí mari félai de asé, endilla meçir tole táiye goi nelai loi goni no fare de manúic ókkol zin asé bái, iín sób óile gonile 1 lakor uore Folostini manúic mara giyé bái, unofficial. Officially 60,000 manúic mara giyé, en hoiyóre 60,000or uore giyé, en hoiyóre hoiyé bái. Tobe Israelor hámlar zoriya areggwá journalist mara giyé Gazar mazé, ibá só ehón 233 zonor uore lóti Gazar mazé journalist mara giyé bái. 233 zonor uore journalist zinore maille war crime, endilla journalist mara giyé, kintu fura duniyai nizam mari táke, UN e kessú gorí no fare, ICC, ICC kessú gorí no fare, sirf kiyór zoriya? Amerikar supportor zoriya. Tobe hána ókkol Gazar mazé góilto der en hoódde onora fúnodde asé, ar hás gorí uottún félar en hoiyóre fúnodde asé. Kintu bái, zin Gazar mazé hána góilto der de asé, óra ottú Egyptor border bái, in ósi féla bái, settler ókkol zaiyóre, Yahudi ókkol zaiyóre, gari ósi féla, garittú mal ókkol lamai fári cúri féla, in eddur no foóñser bái, atik ekkán gari foóñser de, kintu bái, uottú zin félaibar na giya ókkol, Arob dec ókkole, ailla Yurop dec ókkole zin ehón giya ókkol hána ókkol félar, onora ailla biri biri dahé, onora ottú hotá gán buzó. Tó bái, in bekkín nathok goródde bái. Folostinor mamala cáng gora foredde, Folostinore mamala cáng gorí lorai bon gorí ki gora foredde. Uttú Israel hamla gore, tuáñra uttú etodin bade Gaza ma 15 zon, 20 zon bukke manúic moror moto tuáñra uttú hána felor. Buijjó né bái? Ín bekkín natok. Arob decor de, Yurop dec ek dhoilla óiye bái, bekkín natok gorer din. Hána di di manúic ókkolore marai nile tarár natok. Onora toóu hána feladde Gazar maincólla bóli hoitó. Toi bái, Gazar manúic ókkol hánalla bóli endilla mojbur óigiyoi de, endilla mojbur óigiyoi de, onora video sailé buzí faribá. Toi bái, hás gorí óre zibottú felar lamattú goler en hoddé bái, no kular, bilkul no kular. Onora só Gazar mazé tera ókkol ekkán diyan goille, ínore zin lutfat gorónor zoriya manúic ókkole búkot tái no faribá, ínottú zin fori giyé de hána asé, onora só manúic ókkol ínore hondilla mojburan. Buijjó né bái, endilla hána honikka hono feçai no háibo bái, onora só merille bazi, endilla hána. Tará loi loi óre feçai feçai collect gorí óre tará torfóttu ínor hána ínor há forer. Ekkán terak bái, UN or torfóttu hoiyé de ekkán terak zin Israel or torfóttu ekkán diyan terak goilto de, ínore doriyar fúañr mazé ekkán cip zendilla, hoóde Gazar maincólla bóli óre, ya zin hána goilto de Israel or torfóttu, íne hoóde endilla. Onora báfo, doriyar fúañr mazé ekkán but óilde bái, onora but iyan dahá zaibo né, ya Gazar mazé zin hána goilto de bóli hoór, ín óilde bái, e fura doriyar mazé doriyattu ek fura faní zendilla Gazar maincólla bóli hána endilla. En hoiyé bái, UN or torfóttu hoiyé bái. Zin hána uttú felar. Ínor zoriya aró hótara yó ór en hoó kiyólla hoilé, ínor zin parachute ókkol asé, onora dekkó giyé de video r mazé, parachute ín no fúron giya, no kúlonor zoriya, illa ín gar uore fori óre manúic morer din loi asé, er age felai diye ei mosjidor manúic ókkol beci beci asé. Toi bái, ín kintu honikka no fúnor bái, tarar ham tara gorer bái, zeén mone hoó en gorer, kintu Folostinor mamlar hól goríballa bóli honikka kucíc no gorer bái, ar honikka kucíc goilleyo Amerikar bitor zoriya nakam ór. Toi bái, arekkán hóbor Lebnanor babote bái, Amerikar torfóttu Lebnanore domki diyé de hondilla gorí en hoilé, zin Hizbullah group asé, ínore yó hátiyar félai dibolla hoó, ar hátiyar félai no dile añára ítarar hélaf ham ókkol goijjum, añára Israelor torfóttu hamla aiccé foijjonto gorí, añára aró beca beci hamla ókkol goijjum. Amerikaye hoódde, étunor mazé Israele beca beci hamla ókkol goillé añára ar Israelore mana no goijjum. Ótolla bóli óre kessú no goríbar agottú, hamla no goríbar agottú Hizbullah group ore hátiyar félai diyóre selendar ói zaibolla bóli hoó. En hoiyóre bái Amerikar torfóttu Lebnanor sorkarore domki diyé, Hizbullah reyó domki diyé hátiyar félai dibolla bóli óre. Toi bái, añí onorare Iranor babote, Iranor hamla uore hotá zin hoiyí, Iranor babote onorare, onora sóbi ziyán dekór, onora yían agottú sóbi gán só, yíanor babote fisót agottú onorare hotá, Donald Trump or torfóttu nizor gale hoiyé de, Iranor añára abar hamla goijjum, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, kiyólla goijjum en hoilé Iranor torfóttu nuclear ze uranium asé, Amerikaye foila hamla gorónor zoriya luksan gorí no fare de, yíanolla bóli Iranor torfóttu ar age lari félaiye. Ziín luksan goittó saá, iín luksan gorí no fare, iínor zoriya ítara abar hamla goríbo hoiyóre hoiyé. Dusra lombor mazé iín baade Ayatollah Ali Khamenei ze supreme leader asé, íbar torfóttu hoiyé de, iín ziín kiyé gorér. Amerikar de Israel ar western country, Europe country ókkole ziín añárar decor uore hamla goríbolla bóli sanction ókkol lagar, hamla goríbar hotá ókkol hoór, iín óilde nuclear or bahana diyóre Iranore unite, ziín Irane mane ettefak gorí táke, iínore báñgibolla saádde. Hono añára nuclear no banai de, bekkúne hoi faro, añára nuclear no banai, añára cánti gorí táibolla bóli kucíc gorí. Toi nuclear or baza diyóre zendilla Irak, masal Irakor Saddam Hussainor maze nuclear banar hoiyóre, endilla dhoóñr dhoóñr leader ókkolor maze nuclear or elzam lagaiyóre. Toi yíayo, supreme leader hoódde, endilla goríyóre Nukiliyaror bana diyóre Iranor uore hámla gorí, Iranor zibá yuniti asé, ettefak gorí táki ibáre báñgibálla buli kucíc gorédde. Añárattú añára honó nukiliyar no banair, añára nukiliyar no banaiyúm, en hoiyóre bái Supreme Leader torfóttu hoiyé bái. Toi bái, hámla goríbolla buli zin fura toiyari gorí felaiyé dé duní dec, híinor babote keén gorí bái, onora fúniba ze honó thaimor mazé ehón 90% lóti ehón toiyar óiye hámla goríbolla buli ekkán ekkán decor uore. Buijjó né bái? Eéne óile Donald Trumpor zoriya ódde hámla ibá abar óibo dé bái, Donald Trumpor zoriya óibo. Toi bái, sóiyi sóiyi hámlar dhor no táito buli onora zeén sóbi dekór, iín óilde ki ókkol mane pablik añçá de jaáñs. Buijjó né bái, pablik añçá de jaáñs ikká dikká dec ar decor mazé transport goré de, pablik ókkol aza goré de, passport loi, índilla jaáñs iín bái, iín óilde Iranor jaáñs, iín ehón Pakistanor mazé loi zaiyé, kiyólla loi zaiyé. Ekkán hotá asé bái, iín óilde hámlar zoriya. Mani Iranor uore hámla gorédde óile Iranor jaáñs taáñs iínor uore hámla gorédde óile luksán óibo de, yián óile jaáñs iín loi zaiyóre Pakistanor mazé aijjé goi bái. Toi iín loi onora bafo, yián ekkán, yián sóbut yián ekkán iín sáf gorí buzá zar. Toi ze honó thaimor mazé Iranor uore hámla óibo de yián Irane hoi fare. Ótolla buli Iranor torfóttu iín goijjé de bái. Israelor torfóttu iín jaáñs ókkol ziín asé, Cyprus hoiyóre ze zaga asé, Cyprus hoiyóre Israelor dhakot ekkán dec asé, yiánor mazé jaáñs ókkol loi zaiyé, Iranor hámlar zoriya luksán no fán, toi Irane yó Iranor jaáñs ókkol ziín asé, iínoré kiyólla loi zaiyé bái, illa, nara dekór de Pakistan loi zaiyé. Ótolla yián loi aró sáf gorí buzá giyé, larái goríbo de yián. Illa larái toiyari gorér de yián, larái goríbo de yián bái, buijjó né? Kiyólla hoilé Iranor asól ziín goríbar asíl tará gorí no fare. Amerikar de Israele honnán ek lombor mazé Supreme Leaderor zibá group asé, IRGC group, Islamic group, ibáre báñgiyóre illa Arob decor dóilla zendilla fundai gorér, Arob dec ókkol endilla fundai gorér de endilla uggwá sorkar buwai don. Iranor mazé yó illa Amerikar de Western country Israele fundai goré fán. Dusra lombor mazé bái, Iranor uranium ziín hótom goríbolla, nuclear banai no fare, uranium ziín asíl Iranor, iínor luksán gorí, iínor dóngco goríbolla kucíc goijjíl, iín Iranor torfóttu hámla goríbar agottú lari félai, ziínor zoriya yiáno kamiyab no, duniyai kamiyab no, etolla Amerikar de ar Israele ehón abar hámla goríbolla buli kucíc gorér. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Toi bái, aijjar hóbor zeddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, aijja ibá banaibolla giyan accíl, bái, házir añí binna banai, binna tuli aiccí, binna sóre zordonor zoriya ar banai no fari, házir nam tor óidde. Endilla ói zagói. Toi bái, aijjattú zehón fari kucíc gorí onoralla hóbor banai. Toi bái, aijjar hóbor buzí faijjó buli acá gorí. Toi onora share gorí video gán support gorí, bec kom óile comment gorí hoiba. Toi aijjar hóbor zeddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.